Ke haber, amigos? Bienvenidos a Ladino 21, el kantoniko de kuentos, refranes i de vez en kuando raki. Oy vamos a azer una aktividad ke se yama la repuesta do por el raki, donde vamos a demandar a Eliezer dos opsiones i el va a azer una eskoya de esta opsion prefero o la otra me plaze muncho mas. Ama si no kere, si no va a kerer responder a la kestion, kale ke beva raki. Si? Estas de akordo? Perfekto. Perfekto. Kual preferes, karo Eliezer, el djudezmo o el haketia? Djudezmo. Djudeo-espanyol o ladino? Ladino. El kal o la universidad? El kal. La Turkia o la Espanya? La Turkia. Ladino 21 o Ladino Forever? Ladino 21, aunke sea ke no konosko muncho, ni a uno ni al otro. Solitreo o sirilik? Solitreo. Me parese muncho mas kaligrafiko. YouTalk o Duolingo? YouTalk. Borekitas o ropa vieja? Ropa vieja. Dunke, komo respondites todo, vamos a bever para fiestarlo. Mersi muncho por vizitarmos en Ladino 21 i esperamos ke vuestra vizita tenga munchas i muy ermozas La vida do por el raki, yo no puedo desharlo, de bever nunka me arti de tanto amarlo. La vida do por el raki. Kuando esta en el barmil, no avlo kon ninguno. Kuando me ago kior